bela kala no kun red be lamero na lamo dingira ba to na musu bantaba radio ti anin radio kiam men kana le fonyo kono dimasi lulu ele woro wula Swedish mo wala mo tele woro de Angleterre aduna kachaka ke na ado min na trapoleti bade ajama ba akadi dindi wala kan ade dindon kuma tabake wala musa makke balde adun panam fono jang dindi jama be je men ya longo bina jan tumo men na o do le darim bake adun ke matolo fana je men ya longo fana ke ba mala nata jang bari jamana man na adu long anin na trapulu Latin subanta bala radio ning radio kiang be kato damu bela kana adul kandande anin ke tankandi mbole anin mkola liye ana ngasi konfondro futandi na lamwe la foloma men be dunia fanna bela men yalo ning nyonto mosita ibe okule ka be tujele katran lamwe kan aduna fede lamero fana damala pare londo ni ya marlo to foko tendu anin kijai adun nimbale fonyo kono radula jamale to comme ngam fo subanta bala radio anin radio kiang nimbe kene bato wala mu live ti ngatra Facebook ngatra YouTube crafts ngatra Twitter crafts fana Wulpu mutulale to tulale meni alonko saferola kasone yema ning alla fita bayri itolinya katran tollale bambike tolije baren tolmen be banta bato jang dolbe nya katran nyolale dolbe Angleterre dolbe Sweden dolbe Norway dolbe Belgium men be Facebook ane YouTube ane Twitter wolu katran nya katran nale Ade ni buka biya muno nyoye. Oto safaro sonata menuma wulu sita wudulale to. Adunga safer la bado soto le meni alongo. Wulu fana katram fele. Ole mu wiye drameti. Aning subanta bala saro memula aning drameti. Adun tumodo bata nimbulu firum keta ML dabu fana katara jela aning fode sila aning kekendo. Umar danso to wol fana katram fejele to do ba ni mantra ibulo mantra motari wol fana ni mol katra nyo safekane andum nani dindin kacha mol fana be menni alonko akanunte bale mu wolti menni alonko to moto menga nambaro so to masimula fanala wol pete mot menni alonko ikatram fa sakan wol mu abubisi seti ani alikali jabang Folo fana tentu anin jayi. Andu mulu fana beje meni alongo ibe kata ubang dango bela kana ado do kanende anin kie tankandi. Fana dolu fana la do mulu fana kono basiri sise kata mat nata safra nata mas. Ulu fana le katra o fana le. Andu nimbe keneteng hani Gambia fana kunu kole ataje nyawnya bari ngamulu soto jere meni alonko e katranfe kanlamwe ulbe la mene manduare anen Bubakar Drame ulfana moleti meni alonko e katranfe le akunin kachale kapuma fe bade to kama sai memenkela na Sona Mariama kaje katuni Sona Mariama matodron dinul be kalonde ko ha sainde nakacha sitale adum ko ngam fo do be je meni alon ko tata jude rola banku do to do be sakiri je hanikabi siluman sonne mekana oto le duwala ne silo sonda ton fana matumu mele saje nesis benno bantabato ko dal takela nyeme Sona Mariama dinul be lamoy kan ito ko nyaadi
wole mukonyati sona mariyama dinde bete momento te sai de be madiari kabiya sona mariyama moy momena udum be menkela ngafuta sul be kono mori bibe menbe ni suru kono wulu kenkile bayre ngalo ne jumanda ba bi foncia fo si fondo profo stade salon ko su kono jumanda bi ninga foro drame kunda ba jumanda be drame kunda ba Kausu drame ale bulo ma kausu drame ni jumanda be drame kunda ba Fatima drame ale bulo ma nimbota woto science ta 6 sekunda la di amro be abe de ya science 6 sekunda jumala be 6 sekunda hawa sise ale bulo ma hawa sise ni jumala be 6 sekunda hawa sise ni jumala be 6 sekunda hawa sise ni jumala be 6 sekunda mbike moyde Abdulatif Sise ale buloma Abdulatif Sise drame kunda ba wonu be Birmingham le UK and Sise kunda wonu be Manchester le UK science buringata for Sweden ngajube Yotibor wonu Gotimbo jumalle be Gotimbo Alladi amaro be deterinde de Fati Kunda Jumalle be Fati Kunda Tabora Fati Adulo ma Tabora Fati ni Jumalle be Fati Kunda Yai Fati barenka fae Mariama Fati adulo ma Mariama Fati fanae bari ngaje ko donne benum fede afele wonu jolonta amela chamu kunda nowe banko kan ngaju be fobe murana nyato bang chamu kunda ko do be infele bare ulu malo moneketa yo science kulu dati janne wolbe murana tumo menna ade su jamale be je men ya lonko comme ngam fo dolu tama lado dolu bulon be mutareng me atenna imman taram fe sainte aduna akakewo nyama dolu fana be je tumodo dimasino jannu wolo kana tumo mena atrabuku na katani atukundita to nimme ni alonko ibe silo kannan ni wolo fana nata isaje isi dunnam fele matenten ni entara dame bari menni alonko tata tamadulalu to nyam pola kole alukam manya soto keno hankabi kana ni wala farasi ni nyama fu sai sulu bene bejang mbatu bangale nyenen ka bang sulu bejam ba me ya lonko hapido be talen kan nane talen menna suute je men hakkido be talen kan ari jamale la jande ari oto bi be talen men lala wala mu ke mati anala din anadimon silang alisala di amrol bodde tere nan yen jabe alisina idete tukum fana si se kunna la di amrol bodde tere fati kunda fana sila di amrol bodde tere chamu kunda malo mure fati kunda la di amrol bodde tere chamu kunda wulu jolon tanu bari tariya nyamadron ntale ngima bari Abdul Latif to be jam fanene dem bukala fle jela nyor na do mandi hawakan to sai nen nyake je ala la bi amara wonde te sai ane kalaluta anen bukulu esaje alisi kumulu safe mina mem folaten ale wul ben yalon ko jangata nka kato damo bekele ke suti andi ngen kama dari montro wati ke nga wole soto kakaja wo kama ninga tale wul jam fandi ndina na tumo soto nola ale ben ya mulu men kala waral be nyinin karo men kala
sai ale kalata ale safero dati talimo wala mu kebati anin ala dimbaya ala safero mune mu dimbaya ti dimbaya ala safede tun kadiya mo nka kuma jamal al fumen ya lon kana ala nyini ka fali ya safele ban nin dun al ma safe al be nyini lale e adu nyini kar wato sita altina na don na al be nyini kala munela dimbaya na fali ali wo safe mune mu dimbaya ti Abdul Latif amere ite sino teleban ibe habasita alu fana safe mune mu habasiti mo man trattade ko de bare ko Abdul Latif le abe habas ka mune mu habasiti habas ninke ba alisina nyinin ka nyato hawa elefta mo nyinin kala man nyinin ka rodda to folode kuma be je lefta men fula bang ela dia mo bo teteri hawa man dafika fan nyinin ka ye bulo gule de ngamere de lefta ka fen nyinin ka ye de sai alu nyi wala mu ke bati anin ala dimbaya mbali dimbaya safe mo mu dimbaya te sate kilinne sotota ke bandole be jaay din jamale sotode dimmusolu anen dinkewolu ali wasafe mune mu dimmusoti mune mu dinkewoti ali safero kede mina na nyinin kala la du ninga de nyinin ka ali nyanta lonnale faali nyum kumul safele ban dinkewo anen dimmuso ay dinke jamale soto anen dimmusu jama ninke banyin Mudu somanda juno sana dimba de bebende silin kama famo e ya mare ko isi hakino to nyoto andu isi badiya ta ka akandandi anin ka tankandi ala safe mune mo kandandi ti anin tankandi wole ke lumonu abe dimba ya marla Belum kini nata soto suto biraela ay sibo manele kede birae sibo ke asobita komen ala tumo manjamfa alu wasafu mune mutumoti tumo ani tumo safe wale mu ala wato dol ka fo wato bade tumo alisi Mose alisi watu funasa alisi na nyininka ala watu manja fe jamfa asubita kome ala saya ali saya safi mune musaya saya asubita ko ala saya manjamfa birim fado keda ay dimba de be kumandi bentem bato adi bentem basa fe ba muna mu bentem bato suwo kono boluta dulade menuto jama suwo e ka bentem bare soto suwo kono damente alonko su kono ko fo wuraro fo so mandaban fotin buno ni be ka bendamento kasije andum bentem baka trake kundato adon akatara musukunda to fana donante alonko monu kabbeje kasije kakacha demba la Kenya la anin do kudu la balu do kudu men ka anin kujama e kawon kacha wo bente balle be bente akoye ko nkatula ya marla ali ya marlo safa mune mu ya marti bade dun koto ro wala mu dun koto ani dun koto safe alisi ya mare fana safe asikeno nyumu kuma kinon leti bade ya maro sikeno womu wandla kawalati bade bulan katoro bulan koto ala safe bulan kotoro wala mu ya maroti wande dolla kawoto akoye ko num tumutu man katulali bendila ale ya mare akoye da dum
Maya tabake ya marlo barin te felenke ba ta sai andun asike nole ntina na tarla le fiejam e kai hani be duala le tumotu mankatu duala ane dua safe muna mu duati dua kai be duala le je fosi si maya ala safe muna mu si maya sisi maya bake mfejam apoy ha ngalo nale kadua adum fana dum wodua alama mutala ngamme al fejam bari nsi me nyaawnya nunkilin mbale tula jambe apoy bari ngap kumale soto be mem fulani bi mo men bebe bendi ay fitara bondi ale fitara safe mo mu fitara onti fita ram ay fitara bondi to dingudu membe sira dala keba manyin ay fitaran sito diala fitaran sito beya wodi keba mala akay nyin katibam o fitaran kese jamalu menni alonko ibe detere nyola ata nyaawnya ama katino membe o dala di o fanala dingol be ake wala nyama bari mawo fitaran sito imabe katino nyola dum birin ibe akate ma katino ana fitaran woni janjang ay kese kilinta waran kese dandan nin din keba ma di follow ke menna akay nyin katibam waya umuta tumuwe na ngojin ali ngojin safi muna mu ngojin di ngojin aya ngojin tumuwe na aya kati ali kati fana safi ngojin anin kati bina kati itolu kirimo kirin wadin jamalu momu fitaren kese kini waran kese danta ibe akati nole apoye yo nganyin ke dalilo men kama wala mu ali fitaran jeten bire fitaran nyin kese jamalu men ni alonko e nyata ta nyola ten ali akata nyaonya ali ma akati no apoye bari maje biring atalata ali momu ya akati no mutum e amam bambang apoy woto wala mun kali ya mare menna nungolum ali nyomuta nali nyomuta ali be bamban nale bar nale man nyomuta ali bamban safe mune mo bambandi nali nyomuta ali be bamban nale bar nali nyobula akoy de wode ba jela butum bamban mula pataki wale atinna nyomuto akumaya batale timba kunu afnolu fale be suwere kono bang fo le kabilo le krombang fo satole tundole fo bankole mulu nali be nyoka nali nyomuta alisimbo pawale alika bambano nali man nyomuta ale man kamben safe munam kambendi nali man kamben alika kawalide nali kawalita wotumo imaje sidan alwa sembo fele alman sembo soto koteke oto nuwo kera tumo men na butum o kana nake murado doleti bare sembo be dawda wala mu jamati nin jama kan keta kankinindi nafaku ikanyoma ko no jele andum wota no fana ikakato dawo beke no le kakato dawo beke kammo kato baywul fana beto bade ni man sembo soto ikalamfule ado ni lamfuta kana kambe udu ni kambe mbali ate kafo mento ate dulamento udu la to beno don talentale konkorondo kos nyene mu bi talenti sai adisa ladi amron bodde terin ane safero ke ane kumol menu safe alisi na nyininga naje tabora fati Sweden banko kan wala floya bulo wulindi bi tabora ela fla mun nyininga la
Una saya. Abora kuma bare nyirin kajang ako muna musayati. Jumalo beje me yalo me musaya. Ngaje Abdul Latif ya bulo wulenda kamulunta Abdul Latif yalo ne muna musayati bang. Si sekunda la di amara be deterine ngaje Abdul Latif ya bulo wulendi. Nga Abdul Latif nyinde Abdul Latif muna musayati. Dad. Afodede. Dad. Otenke. Dad. Tabora yamwele Abdul Latif ya memfo bang. Akonyadi. Dad. Kodi. Otenke. Dad. Wale mu abarika bake Abdul Latif aning Tabora memfana nyinin karo ke abarika bake. Sai ngaje si sekunda hawa fana ya bulo wulindi. Na hawa jube bang hawa ilafta muna nyinin kala ye muna mu italin ko ilafta muna nyinin kala. Muna konkorondo. Muna mu? Konkorondo. Konkorondo. Ha. Ya safe nyadi ya mu italin wala kono bang. Ha. Talin bandula to le bang kon talin konkorondon ko si ilafta wala nyinin kala muna mu konkorondon tibang. Ha. Jumala long talin onin talin lata banta. Afron talin konkorondon ko si jumala long muna muti. Banta bato jumala be jambe yar memu konkorondon ko siti. Kausu ya bulo wulinde kausu meye di nyinin karoke wale mu Hawa Sise be Manchester UK bari kausu drama fele wobe Birmingham wale bulo wulinde nga ngate nyinin ka bang mune mu konkorondon ko siti. End of the story. Hawa ya mo ya memfo bang. Ha. Akonyadi. End of the story. Potenke. End of the story. Potenke. End of the story. Aha. Wale muniyo mwe round tali mo bantale. Baraka mulunde konkorondon ko se niyo wulu yamali jube kumole meni alon ko saye tali wala bandulato aka wala fo saye tali mo bantale. Ngaju be kuma ko duma be je men la fa nyinin karo kala kote ke harunga je ngakuma jamal fa ngaja ali men du safe ali mun ne safe kote ke anin duma la fa nyinin karo kala chamu kunnan ko dun na tarranu fele bari maalo mun keta chamu kunnan ko be Norway bari toluman tramfe dolon tanu maalo mun keta nga talin kono kumolu men fotaje kuma jamala bude ngam fotaje ali safele bang o sai batun tenga to nyinin ka jumala lo munemu fitaramu ka to nga fole adun kali asafele andu nga fele nga nyinin ka ro ka sai ani mafo sai nga jube kausule folo abulo ngurindi Dana punda ba member Birmingham. Kausu muna mu fitara wani. Brush. Wadi? A broom. Potenke? Broom. Potenke? Broom. Abarka bake kausu. Akonyala wale mu anye kumnatale aliye nyini safe. Nali ya mwe koteke muba fola esaja aliye alonku koto mumneti maninka kamoto. Kuma dole be ale fenne safe kote ke bangal hakilo be menkan ale safero ke la birimbe di amona ngani nyinin kan ngaje ko albe safero la ale kumolu men safari ya be nyinin kale bang ne wonde de kuma jamal be jenga men fode ndebade nyinin kala odi motige meye kuma kote safe saying but hani kabide mbale nyinen kala bari mbedi amola tumu men kale na kale saferoke
Sai atule ale nyumeni nyinen gaten kuma jamale fota tale kono men yalongo sai mune mu silin ka jumala lo mune silin kati tuma jumala mu silin kati jumala be banta bato men yalongo alo mune mu silin kati silinka ngatangaje Fatima ya bulo wulindi Birmingham UK Fatima mune silinka ti Late morning. aliyamu ele Fatima e memfo bang silinka yalo nimfano keta subabe jele umusomanda duno leti samu dolu bafula duntu kanya kili duntu kanya fula no bota je fano keta même fano keta tumo menna fotino wulta domande santo e kafone silinka isaje sukonon ko le nibe no samala manda afanyo ina ale sama nem fano keta fotino wulta santo domande e afanyo ina ale silin wakatra tilo wulta santo domande le musilin kati Fatima abarika bake kuma dole beje adi on safe bang mune mu benten bati nko somanda e kaben suokono ye benten bato mune mu benten bati mala no mune mu benten bati suokono ko le kaben ngata nga kausu jube kausu abulo wulinde kausu mune mu benten bati mele kumo mai kausu de jam farende de Bench outside. Bench outside. Outside where? Minto, Banta Minto. In the compound. Wala musuo konoti. Mbulubuta tubulalu menoto. Gambia anem findu banku jama. Anem Gambia fana tundu jama. Suwolu men beje jama e kabentem basoto suwo kono bobentem ba molu kasti woleto ni botnan do ko glato e fonyondi ni do fonyondi wala do ka trasiri bentem bato hana man ke fonyondi fondam mati ni ku keta suwo kono sukolon ko lafta kamen kacha jama e kabem bentem baleto wobente mbate kasi weto kakata kuola kume ya lonko fosu kono kulembang fo sabe kono kulembang fo kabilo la kulembang modo akake wonyama sato la alikalo asikila ki sato bekan kafe ko isiben alikalo ya ibitabe ngye fo wura roram fo tilibulo mam fo somanda wojama ikabeng ni bente alikalo ya jamaa wasulu kono bente mbale katraje ikasigamen kabilo mumo waramfo sato mumo man ikesi benge yakachaji bari bente mbado fana beje kafume bantaba umu sato beleti tamajama akatra sato temale damente alonko sato be kabe woto fana ni ko ibita sate bemola sato be kabe mo banta bato ani yum banta bato fana ku jamale fana kakeje nin ko me ebe juraro le be kibiro fo manyo bitolu bang fo sunkutu kundielu bang fo ku kotere bang tumodobe olo fana mende tekeno la suko no sato kabe banta bato o banta bato ni futata woto esaje nin tulona mutulun kado banta baleto adu jeli fana kake nyoborum fana kake banta bato ale kuma kotala moye tale ko no manda fa be nyinin kala ban jannim be tentenda ngamira ale safero kele de ali amule ban ngajibe Abdul Latif la bulo wulinde Abdul Latif lafta kuma la nyinin kala ban Allah di amron be determiner si c'est kunda Oui.
si sekunda la di amro be deterinde de Abdul Latif la fa kuma la ñinin galaba And the Bunang Yamara, the car. ma kan si ata Abdul Latif ko ñadi mu ne mumu Bunang Yamara. katana domande a fo kuba mamo yemu ne fo e ko mu ne mumundi Bunang Yamara. jam Abdul Hani Kabe de mera kumu medan hawa Abdul ma ko ba mala na la fita mu ne fo na aka munum yamaro Abdul afo kuba Abdul Latif nyor nan domande ba afo Yamaro sai ngalo ni mune defta mune nyinin kala yalon ko dolu ka fo Yamaro dolu ka fo bulan kotoro bari ngaje hawa ya bulo wude de batunga hawa nyinin ga sikeno hawa ya lo mune mu Yamaro te hawa mune mu Yamaro ti advice potenke Exactly. advice Abdul Latif ya mo ile kuto men fo ba Ha. abanyadi Advice. potenke Advice. wala mu baraka bake bari ngaje sayen afere jaban kunda fana nata dukunde ka domande jaban kunda men be Leeds UK batu ngaju be binta nata je sayen ngaju be binta alla di amro be determine de binta ila di amro be determine buke moyde no sayen namwe inata sayen binta Funny. no No funny. no stop sayen Funny. bi isa fono ne isi kelemes lano le bang kelemes isa den kilo lano le bang kabem fo kelemes ya den kilo no le bang ya no le afba na moy bang okay well let's read okay yeah we can read binta now kelemes fo bang okay Kalamas darling Satala Julola Sanjonata Daming Jivinga Talo Samba Tilawota Santo Jumale Mankin Sign Kalamas darling Sata Santa ay buloma sai ngata kausu ya na kausu nyinin ka binta ala barka bake alla dula da te domandi sai kausu alla di amron bodde terin kausu Now, binta den kilo la kelemes tali sai ita sa tandino nya isa tandino bang binta den kilo mella atande bang Kelemis, darling, Celta Julola, San Jonata Damin, Jibaling, Yetaling, Samba, Chilo Ulta Santo, Glave Jata Sign, Kelemis, darling, Celta Santo Coteng. Wamadia watabaka sai badungata 6 sekunda hawa ila di amara obedetere hawa 6 sekunda la di amara obedetere ala la di amara obedetere bang 6 sekunda la di amara obedetere bang hawa sai ya mwele bingaye kelemes la aning kausu fana tandina kelemes ka kenyadi sai ito sa fono mune mu kelemes ti he's speaking NC Wincy mune mu tale muti spider mune mu seleti
Climb. wala mu munu mu sanjoti Rain. gita munu mu gitati Huh? seleta gita nin fengo seleta anin a gita munu mu gitati Down. sele mu nyadi iko mona fo sele koto mu nyadi Ella is up. bari ni climb bari ni gita duma dumo e ka fo e nyadi Duma. duma wo betata bake wo betata wo madia warta bake sai ngata binta nyolu menu nata sai nteng ngajube munu mu gibalo ti binta la di amron be determine de munu mu gibalo ti jumala lo munu mu gibalo ti kausi abulo mu ne kausu munu mu gibalo ti Wave. potenke Wave. binta yamele kausi memfo Wave. apanyadi Wave. potenke Wave. Wave. wala mu Yeah. ala baraka bake Yeah. saying nata kunindin dolo beje me yaronko akatasi akadenkilo la jumala lo kulin nontondi be jumala mu ngaje Fatima la bulo wulide Fatima kunin nontondi Kane Anka. kale anka kamunefo jumala lon kale anka la denkila kamunefo je binta kale anka kamunefo apanyadi jumala beje me alon kale anka la denkila kamunefo je Rain. apanyadi Joseph. jumala mu ake balaban I was just listening when he was praying. kale anka jumala lon kale anka ka denkilo mella din jumala lon kale anka la denkilo sai aliye la mo mbala la sinya kileng ale sa safe menga le nyinen ka kote ke ale salon ako kale anka dinding desiring yiribulo kan awurita santo bake ako mama ajube menta nyame wala mu kale ankati sai ngalla mo denkino la domande ndro bayre wato fele silang aben sokan ngalla mo kale ankala denkino la Mama, ajube nantanya meng. Kale anga ding ding
wala bukale ankati ale udenki di dema memwe sai ale bo safela ni murtana ndema sipote mbale nyine nkala udenki dola ale wo safede akokale anka dinu besiri giri bulo kan awurta santo bake ako mama atube menta nyame sai afele ndukundita andung watu fesai asita mbita suosu kono na adibe suosu kono jumale bege janen ga na katanye kumfa ninga dati drame kundaba na adibe katunga tolu meni bedunge ngafamu meni bedrame kundaba wale mu pausiti aning Fatima wale be drame kundaba andung wale be Birmingham le UK Sweden banko kambi mentra ramfeje wale mu taborati wale be Sweden jang Gothenburg wale mu yoti boyti sate okono ani yaye wale mu Maria Mati Fati ani tabora Fati wale be Fati kunda ngata sisekunda mkulu fana fele jolonta woto hawa sise beje ane Abdul Latif Sise wale fana be sisekunda sai ngata jabang kunda me alongo fana be Leeds de UK binta jabam beje anemba keba jaba ngamirali mo dorso binta jumale beje ari ngamirali mo sabale beje bide Mustafa te kontongo du Jabang Mustafa Jabang bari famata Mustafa le bari mata jede Abiduma Dumale Mustafa be Dumale wobe tata bake yo Mustafa afrenga te fana jele sidan si sekunda fana ngalo wonu fana e lundawn sotol bi katunga modol jejele wonu fana bari afele wonu jolonta nyamo wodige si sekunda kolu bari wala mu atul men be data bi ngale be tentu ni jayi anon na lamoy radu men fana be dunya fana bella wonu fana tentu ni jayi mun ya do ni mun to mosita ibe kula ka be tuje ramfe andu katama yani dankene asotoko nyen kacha kono ite barande kuma mwela me ya lonko asike ni toroti ni la dimbalu otobu kuleti me ya lonko akumata make nyen sangulu be kono nyen keleme stalin bantabato dimbalu meni be kama beje be ka kumulu meni be ka fo anen meni be ka taraye be ka ke hormone mbunyala konoti ato dango beki bebe kering kana adulu kandandi aninke tankandi nyen kama sama nyen dinum lo flamina na kala ke baruti isaje wul flasi nyen adulu kandandi ninke tankandi lo fanala ko mende be to fana noma sai ngata su ko taria nyama dron ninga folo jabang kundala men yala wole labanta nala bi kawoni nyinenka fugulo kono hakilo be yirle kamban insi dua men katra wulo kono alla di amro jaban kunda di amro be deterinde de jaban kunda la di amro be deterin otobatu jaban kunda alla di amro be deterinde jaban kunda alla hakilo be yirle kamban waran dafenne kamban alla franga dua ke menna kula Job Bari Wiro Jambo Yiriwa Jambo Konyala Belta ko Yiriwa Jambo wulo kono fitale beje wara yirde beje ka fo me Yiriwa Jambo ale lala be duwala dindur menu be fe jang banta bato elembestanim dimbaɗo be anin dinnin koton men be duniya fanna bela be duwala alama be yiri wala sai ngata fati kunna men be Sweden banko kan
ko fana nyinin ka fo hakilo be fenne kambang fatikunda Mama Kunkoyo. Mama Kunkoyo ni fita kilimo atele tomu yiri wajamboti atele tomu Mama Kunkoyo fanati utumbe duwala le be anen dinnin ko tawno men be duniya fanna bela ala man fana be ke ba ala kumuli koyi isaji atulu fana sikande kachaluka ale diwoliye ale mamarul ale mumurul anale tulumuto be silangata drame kunda ba Majude drame kunda ba alla di amro be deterina bondi deterimbang drame kunda ba la di amro be deterina de kam moyle bang drame kunda ali hakilo be afenne kam bang wara yirle kam bang alla fanga duwa ke menna bang Sinjango atonyala uro kono yirle bi de ka fa sinjano dalilala beduala alaman nali beso na si janga ya bala bari sai ngata nga tariya nyama don janin ka pulu bangata jabang kunda ngadi be sai ngado le fanaje jede jumalo be jabang kunda Tafa sai tafa bote bu male maja nata sai sando tafa mune be bulute mune be eka mune bule da kono ten tafa mune be tafa da kono afa be nyi so labang ja am do no be da kono bang ala barka bake de lamwera men be dunia fanna bela ni nga kachala nga le janne be duwala nemma so e karfa femul tumbulu minana murna le nanne dimasi kote isaje menno fana mamma be vebi tumodo dimasi kote ul fana sina anin men yale tata janne bari jolonta katun chamu kunda tata no janne anin mo koto lo men yalon ko e jolonta malo moniketa debutun aske nyama nyaawo nyaton be duwala dimasi kote nin adiyata mansoe isaje simurna fana sinna kata tenten Nandindi maskote tema mbela fila menna su alibira domandem bang fo talin beje bang annane memmoy allafta ngamella nga talin jamal lajang adu afele tumut manka talin kudo sammanang andu nin talin menu kala nale hakilo botela abbe atare ngamuru kam kote ge saje kumulu menu fotaje nin talin kudo nata isaje nali o kumol moy gedro ali salon ko annane o moy nu tanin dole to wara nane amoy kacha dole to isaje nali o fengol moy dron al hakilo sibulala wole ka kango nimo sone andi ni be kango nenna kumol men ka fo kango kono ni hakilo tuto e bajela ni ye moy dron sama kote dula do to fo yaje safere mbam fo e mole moy banga ba fo la don ni amo edro salon ko nane nyam kumo mwele apoto munyenete wala na kumata nali menno safe ale kali jube dimasi de manali tumo soto domandi ale murukan ale jube domandi ko kumma ba be tentro ni jairo futan na lamoyla bema adu be tentro ni jairo futan na bulma kala na baluma memo wiye dramati anin suban tabala saro memu lamene dramati ono lege mutaku masimoto ndem fana be diamo le jandro ntelemu bakke bati barenga jede sai oho na sona mariama kenje ninga sona mariama kenje bayren kakacha dat sona mariama la sadun kakaba sona mariama fanala ale kananye na je de masinala ali hakino dum nali talen moy ali laftanga mella waranto ni atara suwosu kono mole be je mella fita katalimo la wobe tata bake isa jale fana sitano la fana silla moyno bare hannu gonde de talu be janne ko manne ko tamado men yalon ko be kalle la odo ala baraka bake fo dimasi kote suwo kuta sai ado sama adebita karamoto
jannin dum al kata karamuto albe si manna anen anden alla karamuto do ku fana suto ni jannal be lala aspect albe fana jubela oto ala barka bake Mustafa e hakilo tula jabba katanto bari ngaje be din jo so men nabidi ni mo be ko la janni katela ala barka bake sai sona Mariama dinno be la moy kan ela nyin denki le dima sa desite la ala barka fo dima si pote Bye-bye. ala barka fo dima si pote ale nakonto anim baba ali ale koto jolu kondo anale koto ali denki jolu anale marinor ali de kondo masito fodi masikote Sona mini Agora eu tenho esse mundo da cabeça aí. Agora eu tô mudando. Bye-bye. Agora eu tô fora do meu bar. You don't need to Eu não nem fui. Eu me encontro com o meu. Jumale kunta de jumale labandana dunata inside. Madunga sona Mariama dinonu buru sona Mariama kan ngaju de su jumale dunta inside. Waliatara kajabanda bari malo su jumale mu. Ala barika bake ni sume dunta sai de ngato fara ko tibite ala bande nya bare ni wala ni ale mwesi di mas kutuma